Biharni, Biharbasi jara BJP no vote rinai, borokno jotono hambai. Sara Bharat borsho no Modi ji ni lehar lehar. Tini ni mone, tini no tini 32 Krishnapur Bidhan Sabha, 32 Krishnapur mondol twi khaiwi chwng 3 bochor chwng dhonnobad rally tei chini Bijoy Utsav rally choli tongo. Bwskangni election yakhe bai chongmari ADC ni norokni imang tongo, norok dokhol khainai BJP. Obo muthang kubui da swnam mano. 100 ni bising 200%. Modi hai to mumkin hai. Modi hai to mumkin hai. Modi hai to mumkin hai. শুধু সময়ের অপেক্ষা। এডিসির মধ্যে আমরা দখল করতে যাচ্ছি। শুধু সময়ের অপেক্ষা। Aswk yago BJP ni bana twiwi Kailaibari kham bai khe amchaini lukurok bai baksa mwsakha Montri Bikash Debbarma. Montri Bikash Debbarma ni o tongthokmano nugwi mokol twi hor kokjakha Tipra Mothani adongrok. Puilano lamsogo joto nai tongnai tabuk tei bukhuk songno ani Ultra Entertainment YouTube channel o. Hwnkhe norok thumbnail tei title nugwi norok buji mankha na tei sai mankha na ang kha kwlaio tinini kwtal video o. Hwnkhe Bipin Debbarma bai tei chini borom gwnang Bikash Montri no tei tini puila se paithak jora swbai sukrubwi srai srai khe norokno ang buji rinai tei saiman rinai. Hwnkhe chini borom gwnang Bikash Montri tei khoroksa BJP ni pot chongjak Bipin Debbarma tamoni bagwi Tiprasarokni phaisingo aswk kha nangya tei kwbang tei kubuni bosong eba wanjwi bosongni digio bo kha nangwi kok sanani nang. Hwnkha hwnkhe borok amo hai khe kok samani wngkha tangwi direct kok sai khna rwchimani srai srai. Borok thikno Tiprasa dopharokni bagwi borok kaham lama sai mano. Tiprasa dopharok tamo khlai khe chini Tiprasa rokni bagwi tamo solution tong, tamo manthai tong, abo borok kaham kheno bujio tei kaham kheno sai mano. Phiya ba oro kaisa reason tongo, borok jodi so Tiprasa rokni bagwi kaham naikha hwnkha hwnkhe borokni tabuk je borok pot chongjagwi tongma abo cancel wngnai. Tei aroni bisingo borokno bisingtwi kwbangma rang crore crore borokno riwi tongo Sri Doctor Manik Saha. Tei joto chini Tiprasa neta rokno je Tiprasa rokni bagwi kok hamya sanai borokno hwnkha hwnkhe Doctor Manik Saha rang saharwi tongo tei riwi tongo burung burung khlaiwi. Aboni bagwi tei chini Tiprasa dophani tei borom gwnang hinwi chongjaknairok tei kwbangma leader tei neta rok hinwi kami amchairogo chongwi tongjaknai borok bo aboni bagwino chini Tiprasa dophani bagwi belai belai hamya kok sawi tei Tiprasa rokno yang waisa yang waisa orai porai khlaiwi tabuk swk jora tei kobor swnamwi tongo tabuk tei bukhuk song. Hwnkha hwnkhe oroni bisingtwi se chini Tiprasa dopharok tola kwlwngnani nango tei tabuk job maya wngnani nango tei oroni bisingtwi se chini Tiprasarok thwinani bo nango. Chwng kwbangma social media rogo viral wngwi nugo, tangwi hwnkha hwnkhe chini Tiprajwkrok ba Tiprasa chwlarok kwbangmano a guli rogo phano hindi, nini Jirania hindi, Champaknagar hindi, je kunu jaga phano chini Tiprasa rokno beshirbak gari pherwi thwijago tei rape khlai butharjago. Hwnkha hwnkhe abo hai kheno chini Tiprasa rok thwinani nango. Tangwi hwnkha hwnkhe chini kwbangma elem gwnang tei sikwrwng borok se tabuk romdi wanjwi rok bai rang bai paijagwi tongo. Aboni bisingtwi tei chwng sadharon borok rok samung khlai chanai nok pahar amchaio tongwi bolongo buphang tanwi wa tanwi muya phalwi chanai borok rok bahai khe sinai tei oroni bisingono butharjago. Hwnkha hwnkhe tabuk romdi, tabuk je borom gwnang tei sikwrwng elem gwnang borok rok tei montri rok chini Tiprasa dophani borokni nok nukhung hwnkhe to diamond ahai tei borokni bihik bwsa tei kami amchaiya poriya karwi phatar hasteo porio tei borokni dress tei chain tei jotono bebakno diamond bai chwngsajak khe borok kanwi naithothok khlai tongo. Phiyaba chini Tiprasa rok khe chikonsa bazar rogo haino muya phalwi, bolongni tha phalwi, thampui wajagwi haino khairokma singjajak khai sok sok achuk tongma rok chwng nugo. Tangwi hwnkha hwnkhe abo tangwi borok aro o diborni mai phaisa mwchaya, phungni mai phaisa mwchaya khlaiwi borok aro o muya phalwi, bolong tha phalwi, thampui wajagwi bazaro sok sok khe achugwi tongnani nang. Chini Tiprasa sikrwng rok elem gwnang tei borom gwnang norok nugwi mankha na chini tabuk Tripura rajyo o borok bahai khe kok sawi tong. Aboni bagwino chini Tiprasa kami amchaio tongwi samung khlai chanai rok teibo machaya ma nwngya phatisa phatinwi chama jora se teibo wansa rok bai lachimung rijago tei aroni bising se bwtharjago. Abo hai kheno chini Tiprasa rok tabuk jora twi aswk tolao kwlwgwi sok phaio. Takhuk tei bukhuk song norok buji khna kha khlaio tinini video o norok bujidi nok tei saimandi. Aboni bagwino chwng kha sinani nangnai sabo kaham lamao twlangnani bagwi kok kaham kaham sawi tong, sabo hamya lamao twlangnani bagwi kok kaham kaham sawi tong. Chwng abo se kaham khe mokol kiting kiting khe kaichomwi chwng naharnani nangnai tei saimanani nangnai. Hwnkhe tinini video aswk twino norok je share khe mansak khaidi, norokno jotono no belai belai khe hambai.